Чӑваш Енре «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 110 ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсамалла, 66 объектра ӗҫе йӗркелесе пымалла. Юсав ӗҫӗсене мӗнле ирттернине тӗрӗслеме республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов ҫула тухрӗ. Палӑртнӑ объектсенчен пӗри – Шупашкар-Сӑр аслӑ ҫул. Унта ӗҫлекенсем транспорт ҫӳрекен пайне асфальт сийӗ сараҫҫӗ. Шупашкар-Сӑр республика пӗлтерӗшлӗ ҫул шутланать. Вӑл ҫичӗ муниципалитета ҫыхӑнтарать: Шупашкар, Красноармейски, Элӗк, Вӑрнар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Пӑрачкав тӑрӑхӗсене. Унсӑр пуҫне унпа Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсене тата Мордва Республикине каяҫҫӗ е килеҫҫӗ. Шупашкар-Сӑр ҫулӗ ҫинче 14-мӗш километртан пуҫласа 18-мӗш километра ҫити ҫул ҫинче юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр паянхи куна. Ку ҫул ӗнтӗ нумай ҫул усӑ курнӑ пирки колеясем пысӑк колеясем карӗҫ, шӑтӑксем, шӑтӑк-путӑксем ҫул ҫинче нумайланса карӗҫ. Пӗтӗмпе кунта 32 пин квадратлӑ метр лаптӑк. Паянхи кун кунта ӗҫлетпӗр ӗнтӗ фрезапа. Ҫула тӳрлетнӗ ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр паян. Малалла асфальт хуратпӑр. 4 сантиметр хулӑмӑш асфальт. Техника пурте ҫителӗклӗ. Трак енре Шетмӗ шывӗ урлӑ хывнӑ кӗпере юсас ӗҫ те кал-кал пырать. Какие были причины начать ремонт именно на этом мосту? Это неудовлетворительное состояние дорожной одежды, это нарушение гидроизоляции и неорганизованный сброс воды. Кунти ӗҫсене те хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗн шайӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫу пуҫламӑшӗнчех кӗперӗн 50 процентне тӗпрен юсаса вӗҫленӗ. Етӗрнери Никольски, Етӗрне-Калинино республикӑри автомобиль ҫулне уйрӑм тимлӗхре тытаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Тӗп юсав ӗҫӗсем хальхи вӑхӑтра кунта хӗрӳ пыраҫҫӗ. Планпа килӗшӳллӗн ку объектра ҫул-йӗр паллисене ҫӗнетӗҫ, асфальт хӗррипе тимӗр лутра хӳтӗлев хӳми вырнаҫтарӗҫ, ултӑ автобус чарӑнӑвӗсене илемлетӗҫ, ҫуран ҫӳремелли ҫулсене хӑтлӑх кӗртӗҫ, ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтерме шантарать. Пирӗн ҫул кунта малтан ямӑсемпе пулса, пирӗн умра машинӑсем тӑнкӑр-танкӑр кайнӑ пек. Халь ҫулӗ лайӑх. Ну, машинсем те хӑвӑрт чупа пуҫларӗҫ. Ку пирӗн тӗп ҫул. Кунта машинӑсем пирӗн патран иртсе каяҫҫӗ. Наци проекчӗ транспорт ҫӳрекен ҫулсене республикипех юсама май парать. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр ӗҫченӗсем Вӑрмарти Аниш автоҫул ҫинче икӗ ҫухрӑм ытла лаптӑкра та яваплӑха туйса вӑй хураҫҫӗ. Ҫурлан 22-мӗшӗнче объекта вӗҫлес тесе тар тӑкаҫҫӗ. Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем наци проекчӗн шайӗнче паракан тӗрев сахал мар. Асӑннӑ объектсене хута яма пурӗ 4 миллиард ҫурӑ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков.